Ларакансене те, куракансене те сывлӑх сунатпӑр. Паян эпир ҫавраҫ сӗтел тавра пуҫтарӑннин сӑлтавӗ Раҫҫейре ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунне е шанӑҫлӑх кунне паллӑ туни. Эпир паян хамӑрӑн ҫавра сӗтелте мӗн ҫинчен калаҫасшӑн-ха? Литературӑра, пултарулӑхра тейӗпӗр, мӑшӑрлӑ пулса ӗҫленӗ ҫыравҫӑсем ҫинчен те, пултарулӑх ҫыннисем ҫинчен те калаҫатпӑр. Тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ Валерий Владимирович Тургай, Ольга Николаевна Тургай, пурте пӗлеҫҫӗ пулӗ, вӗсем мӑшӑрлӑ ӗҫлекен ҫемье тытса пыракан ачасем ӳстернӗ. Сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун, ырӑ кун пултӑр пурне те. Пурне те. Чи малтанах ман пӗр ыйту ҫуралчӗ. Сирӗншӗн июнь, июлӗн саккӑрмӗшӗ, ну, Раҫҫейре ҫемье кунӗ паллӑ туни сирӗншӗн вӑл уяв-и? Пӗтӗмӗшле илсен, пӗтӗм тӗнчепе пӗрле, паллах, пирӗншӗн те уяв. Эпир хамӑр ҫӗршывран уйрӑм пурӑнакан ҫынсем мар. Маншӑн кашни кун уяв. Хӗвел тухать, маншӑн уяв. Хӗвел анать, ыран тепӗр хут тухма, маншӑн уяв. Кашни кун уяв. Ну, сиртен урӑх хурав кӗтменччӗ те, Валерий Владимирович. А вот сӑмахран, Пӗтӗм Раҫҫейӗпе вӑл халь ӗнтӗ Петрпа Феврония ячӗпе ҫыхӑннӑ вӗт-ха ӗнтӗ. Эсир мӗнле шутлатӑр, унта калаҫҫӗ вот чӑн-чӑн юрату уявӗ теҫҫӗ ӗнтӗ, чӑн-чӑн юрату кунӗ. Чӑн-чӑн юрату пулнӑ-и вӑл Петрпа Февронин е ӑна эпир мифласа кӗртсе янӑ, кайран шухӑшласа нумай ӗнтӗ унта пӗлтерӗшсем хушса тултарнӑ хамӑр. Мӗнле шутлатӑр? Ман шутпа, ку уява пире влаҫсем парнелерӗҫ тата православи чиркӗвӗ. Чӑнах та ҫак 10, 15, 20 ҫул каялла анӑҫ культури питӗ капланса килчӗ пирӗн пата. Унта темле Валентин уявӗсене те тума пуҫларӑмӑр эпир. Хеллоу, Хеллоуинсем хӑрушӑ темскерсем унта шуйттан уявӗсем, асаймӑҫ уявӗсем. Пирӗншӗн пачах ют уявсем. Ҫапла идеологи вӑрҫи пырать. Мӗне пӗр вӑхӑтра пире калатчӗҫ идеологи начар тесен, нимле патшалӑх та идеологисӗр, хӑйӗн культурисӗр, хӑйӗн тӗллевӗсемсӗр малалла аталанма пултараймасть. Ҫавӑнпа тепӗр хут калатӑп, ку, паллах, вӑл халӑх хӑй шутласа кӑларнӑ уяв мар вӑл, вӑл Мункун мар вӑл, калӑпӑр, вӑл Ҫӑварни мар Ҫӑварни мар вӑл авалтан килекен Сурхури уявӗ мар пирӗн чӑвашӑнне илес пулсассӑн. Паллах, вӑл пире ҫӳлтен антарса панӑ уяв. Ҫапах та, ман шутпа, кирлӗ уяв, кирлӗ уяв, идеи лайӑх, таса, ҫутӑ, чӑваш халӑхӗн ытларах пайӗ православи тӗнӗпе пурӑнать. Апла православи идеалӗсем пире ҫывӑх вӗсем, ҫывӑх. Эп ҫавӑнпа пӗрре те тиркеместӗп ку уява. Уявлама вӗренсе пырап-ха. Ҫутӑ уяв мӗншӗн тесен? Ҫутӑ уяв. Ҫемье вӑл чи пахи пурнӑҫра, чи кирли вӑл ҫӗршыв тӗрекӗ, вӑл уйрӑм ҫыннӑн телейӗ, вӑл мӑшӑрланнӑ икӗ ҫыннӑн телейӗ, вӗсен ачисен, мӑнукӗсен телейӗ. Ҫавӑнпа та ҫемье уявӗ чӑн-чӑн уяв пулмалла. Тата кунӗ те питӗ ӑнӑҫлӑ вӗт-ха вӑл июлӗн саккӑрмӗшӗ шӑп та лӑп ҫу салтак тӳми ҫурӑлнӑ ҫапла ҫапла вӗсем пӗтӗм тӗнче чечекре темелле ӑшӑ хӗвеллӗ Чӑнах та вӑл ҫемье ҫам пекех пулмалла, хӗвеллӗ, ӑшӑ пулмалла. Паян ӑшӑ кӑна мар, паян вӗри те. Шӑрӑх. Ну, тата ҫавӑн пек ыйтас килет тата тепӗр ыйту. Пирӗн чӑваш литературинче мӑшӑрлӑ пулса пултарулӑхра питӗ лайӑх ӗҫлесе пынӑ писательсем те, ну, писатель, артист пултӑр ҫавӑн пек мӑшӑрсем сахал мар теме пулать. Кунта Ҫапла, нумай вӗсем. Максимов-Кошкинский Тани Юна илме пулать, ҫапла Унтан Валентина Эльби Турхан, Агаковпа Лазарева, Ухсайсем, унтан паянхи кун пурӑнакансенчен Юхмасем, унтан Прокопьевсем тата тен такама манса хӑвартӑм. Татах та пур. Ну, мӑшӑрлӑ ҫемьен те Тасмолинсем пурччӗ те, ну, Смолинсем те шел пулин те уйрӑлса кайрӗ. Ну вот ман сиртен ыйтас килет, Валерий Владимирович, ҫакӑн пек ҫемье пуҫӗ пулма мӗнле вӑл? Ҫӑмӑл-и? Вӑл питӗ пысӑк Мӗнле йӗркеленчӗ сирӗн ҫемье? Ҫак питӗ пысӑк телей тесе шутлатӑп. Эп калаҫкаласа курнӑ, вот радиора ӗҫлетчӗ пӗр паллӑ журналист, шел пулин те, вӑл уйрӑлса кайрӗ пиртен. Вот эпир сӑра ӗҫнӗ чухне, чей ӗҫнӗ чухне вӑл ҫапла калатчӗ: «Мана арӑм пачах та ӑнланмасть», тетчӗ. Мӗне кирлӗ вӑл сан ӗҫӳ? Санӑн радио, сан журналистику, сан передачӑсем вӑл никама та кирлӗ мар тетчӗ. Ҫакӑ мана питӗ-питӗ кӳрентерет тетчӗ вӑл. Тӑпри ҫӑмӑл пултӑр, вӑл чӑнах та питӗ пултаруллӑ чӑвашчӗ. Паллах, Юрий, мӗнле калас, арӑм тӑваймастӑн ҫынна. Ман пекех ҫыравҫӑ пултӑр-ха тесе, ман пекех ҫыракан ҫын пултӑр-ха тесе унта. Сӑмах май, эсӗ студент пулнӑ пуль-ха ун чухне? Студент чухне вӑл вӑрттӑнлӑх мар. Ӑҫта кӑна каламан ӗнтӗ, тепӗр хут каласа пани те кирлӗ мар. Халь, халь питӗ чӑнкӑ сӑмахпа усӑ курма юратаҫҫӗ чӑнкӑ чӑвашсем. Вот, мӗнле калас, ҫапах та кӑштах сӑвӑсем ҫыркаланӑ, кӑштах ҫилҫунат пӗрлешӳре ӗҫленӗ, ертсе пыраканнисенчен пӗри пулнӑ тата ытти те, тата ытти те пичетленкеленӗ, унта тӗрлӗ журналта, хаҫатра тенӗ пек. Юлашки студент пулман. Ну, а ку ӗнтӗ темскер ҫитместчӗ, кунта пушӑччӗ. Вот, Общежити умӗнче тӑраҫ чӑваш пикисем тӳрех паллӑ пӗрремӗш курс, эп ҫапах та виҫҫӗмӗш курссене пӗлеп, иккӗмӗш курссене пӗлеп. Пӗлетӗп. А кӑсем мӗне черчисен ушкӑнне пек тӑваҫҫӗ, тӑраҫҫӗ мӗне чӗвӗлтетсе, тем сӳтсе яваҫҫӗ, эп пӗлместӗп. Вот ҫав ушкӑнра пӗр хӗрача тӑрать. Кӗлетки ҫав тери кӑмӑллӑ, илемлӗ, ҫӳҫӗ ылтӑн тӗслӗ, кролик ҫӗлӗкӗ айӗнчен тухса кайнӑ ҫӳҫӗ. Эп яланах калатӑп, мӗне, эп питне куричченех, хыҫалтан курсанах пуласарма юратма пуҫланӑ. Палламан эп, юратма пуҫланӑ. Вот, питне куртӑм та вара ӗмӗрлӗхе ухмаха тухрӑм. Пуҫра мӗлтлетмерӗ вӑл самантра, куман пуласарӑм тесе. Ман шутпа пулчӗ вӑл, вӑл пулчӗ вӑл, вӑл университетӑн улттӑмӗш общежити умӗнче вӑл. Пулнӑ, пулнӑ вӑл. Пулнӑ, вӑл мана Куман пулать тесе тӳрех шухӑшларӑм тесе калани Ун хыҫҫӑн нимле иккӗленӳ те пулман, ун каччисем пулнӑ-и, пулман-и, вунӑ каччӑ пулни, 30 каччи вӑл мана хумхантарман, эп пӗлнӗ, куман пулать. Кирлӗ пулсан эп тӗнче вӑрҫи пуҫлатӑп, пур пикешӗн хамах чаратӑп вӑл вӑрҫӑна. Вот ман пек ыйту. А енчен те Ольга Николаевна та сирӗн пекех ҫыравҫӑ пулман пулсассӑн малашне сирӗн хутшӑнусем мӗнлерех? Вӑл мӗнле те пулин витӗм кӳретчӗ е ҫук-и? Ӑна калама пултараймастӑп. Ӑна эп калаяп пуль. Ҫавӑн пекех пулатчӗ пирӗн ҫемье. Вӑл эп ҫыравҫӑ пулаттӑмччӗ е ну эп ӗнтӗ паллах вӗрентекен пулма ӗмӗтленсе кӗнӗ патшалӑх университетне чӑваш чӗлхипе литературине учителӗ пулма яла кайса ялта ӗҫлеп тесе эп ман ҫавӑн пек шухӑш пулнӑ, ман ҫавӑн пек тӗллев пулнӑ. Ну пурнӑҫ урӑхла кӑларса тӑратать. Вӗренсе пӗтерсессӗн эпир ун чухне мӑшӑрлӑ, ача та пур. Пиллӗкмӗш курсра ирӗклӗ направлени пачӗҫ мана. Шупашкарта юлтӑмӑр ӗнтӗ. Мӗншӗн ҫемье Шупашкарта тӗпленчӗ. Валерий ӗҫлет писателӗн союзӗнче ун чухне. Шкула кайса пӑхрӑм, улттӑмӗш шкула кайса пӑхрӑм. Тата халь астумастӑп, Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче тахӑш шкула ҫитсе килтӗм. Учитель кирлӗ сире, чӑваш чӗлхи литература учителӗ. Темиҫе шкулта пултӑм эпӗ, мана кирлӗ мар терӗҫ. Ниҫта та ӗҫе ӗҫ вырӑнӗ тупаймарӑм. Учитель пулма ӗҫ вырӑнӗ тупасси пулмарӗ ман. Ҫавӑнпа та вара, ну, килте лараймастӑн вӗт-ха. Ҫавӑн пек май килчӗ шӑп-талӑп Хатӗр пул журналта Нина Артемьева ҫыравҫӑ декрет отпускӗнче ун чухне Анатолий Смолин калать, Валерине каланӑ-ха вӑл, мӗн, ӗҫ вырӑнӗ пур тесе ӗнтӗ. Вӑл малтан сана чӑн Нина каланӑ мана. А, сана Нина каланӑ. Нина Артемьева, Порфирий Афанасьев мана каларӗҫ. Нина Артемьева декрета каять. Тупса пар-ха пӗр-пӗр мӗне ҫынна пултаруллӑ чӑваш ачине Нина Артемьева вырӑнне ӗҫлеме ҫав пайра. Толя ун чухне ӗҫ шырать Смолин. Вӑл МВДна та кайма хатӗрччӗ милицине. Эпӗ ӗнтӗ вырнаҫнӑ писательсен союзӗнче ӗҫлетӗп. Эп калап Толя теп, эс университетра вӗреннӗ теп, милиционер пулма мар, сан тӑван литературӑра ӗҫлемелле, тӑван литературӑшӑн ӗҫлемелле. Ак, кайса пӑх-ха теп, мӗне хатӗр пул журнала. Унта вырӑн пушаннӑ, декрета кайнӑ Нина Артемьева. Кайрӗ, редакторӗпе пӗр чӗлхе тупнӑ, Толя ӗҫлесе кайрӗ ҫавӑнта, унтан редакторӗ те пулчӗ тата ытти те тата ытти. Вот ун чухне ҫапах та Нина Артемьева декрет отпускӗнчен тухайманччӗ вӑл. Вара мана виҫӗ уйӑхлӑх ҫанта ӗҫлерӗм эпӗ хатӗр пулшӑн. Вара ман кӗрсе карӗ пӗтӗм пурнӑҫ пичет ҫурчӗпе. Унтан «Коммунизм ялавӗ» хаҫат, унтан «Ялав» журнал. Телевидение куҫма тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнче вара телевидение куҫрӑм. Ну, калап-ҫке-ха, эп шкулта учительте ӗҫленӗ пулсассӑн та ман шутпа пирӗн ҫемье ҫавӑн пекех пулатчӗ вӑл. Унта улшӑнмастчӗ Учительте ӗҫлесессӗн те вӑл ҫыракан ҫын ҫырӑнать. Паллах, вӑл пӗрех вӑл Ӑҫта кайтӑр вӑл? Ну, пӗр пек, пӗрех пӗр уҫлӑхра пурӑнакан ҫынсем. Анчах та пурпӗрех эсир иксӗр те ҫыравҫӑ пулни сире пурпӗрех тӗрев парса пырать пулин. Паллах, вӑл телей, вӑл ман пӗрремӗш критик Ольга Тургай. Вот эпӗ ир вӑранатӑп эпӗ, иккӗре, виҫҫӗре тӑрса, сиксе тӑрса ҫырма пултаратӑп е куҫарма пултаратӑп. Чи малтан, паллах, Ольӑна. Ольӑн куҫӗсем те уҫӑлман тепӗр чухне. Вӑл сӑввине пичетлесе, компьютерпа пичетлесе кӑларнӑ, яшкине пӗҫерсе хунӑ эп тӑнӑ ҫӗре. Эп питӗ апат пӗҫерме юратап. Эп питӗ савӑнатӑп. Эп пӗҫернӗ апата юратса ҫинине тата мана мухтанине юратап. Апат тутлӑ пулнӑ тенине. Мӗн пӗҫерме юрататӑр-ха? Мӗнле? Ну, ман чи чаплӑ апат харчо. Харчо ман пек Шупашкарта никамах та пӗҫереймест пуль. Харчо. Кам пӗлет, эпир пур харчона та ҫисе курман Шупашкарта. Ман вара тата тепӗр ыйту. Вот сӑмахран, артист енчен те ӗнтӗ ҫемьере иккӗш те, арӑмӗ те, упӑшки те вӗсем пултарулӑх ҫыннисем пулсассӑн, творчествӑра ӗҫлеҫҫӗ пулсассӑн, вӗсене хӑш чухне тӑвӑр пула пуҫлать. Эпир пӗлетпӗр, хӑш-пӗр артистсем ҫавна пула чӑтаймасӑр уйрӑлса каяҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн иккӗш те ӗнтӗ вӗсем питӗ ҫав тери пултарулӑх енчен вӑйлӑ ҫынсем пулсассӑн. Кашни хӑйне ҫӳллӗ хурать ӗнтӗ, кашни хӑйне эп маттур тесе шутлать. Сире тӑвӑр пулмасть-и хушӑран ҫавӑн пек? Ҫук, мана тӑвӑр мар. Мана тӑвӑр мар, ҫук. Пушшех эп питӗ савӑнатӑп. Оля тата вӑл мӗн вит, вӑл, вӑл суйма пӗлмест. Вӑл тӗрӗссине калать. Вот ҫав паха тата. Унӑн ман сӑвӑсене вӑл ҫапла хаклать. Питӗ лайӑх. Ку вара вӑл пӗлтерет чӑнах та, эпӗ лайӑх сӑвӑ ҫырнине. Иккӗмӗш хаклавӗ унӑн лайӑх. Ну, питех лайӑх мар, анчах та начар мар, лайӑх. Виҫҫӗмӗш варианчӗ аптрамасть. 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 Ага. Ну, ҫук чух пырать тени ӗнтӗ урӑхла каласассӑн. Тепӗр варианчӗ Каламасть вӑл, кун пек туса илет те вара эпӗ ӑнлантӑм. Вара ун пек чухне, сӑмахран, вот эсӗр сӑвӑ ҫырнӑ, эсӗр унта ӗнтӗ хӑвӑр вӑя хунӑ, ӗнтӗ пурпӗрех ҫапла вӗт. Вот Ольга Николаевна калать, тет, вара вӑл сӑвӑпа эсӗр мӗн тӑватӑр? Вара е, е ҫурса пӑрахатӑп, ну, калӑпӑр, е малалла ӗҫлетӗп, пӗлетӗп, ку енчен Ыйтать вӑл, мӗн ҫитмест тет ун пек каласан. А мӗн ҫитмест? Вара, вӑл калать, вара калаҫатпӑр. Ку шухӑша каланӑ, вот, е калӑпӑр, кун пек сӑмах ҫаврӑнӑшӗ сан урӑх сӑвӑсенче те пулнӑ, кун пек строфа ҫакӑн пекреххи сан таҫта вӑл пулнӑ, вӑл веҫ пӗлсе тӑрать. Ҫавӑнпа та ун хаклавӗ вӑл питӗ лайӑх е лайӑх тенӗ хыҫҫӑн эп хӑрамастӑп, вӑл сӑвва телефонпа вуласа памашкӑн Юрий Сементере, Арсений Тарасова, ӗлӗк ман пурччӗ тепри Аристарх Иванович Дмитриев тӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Ах, Аристарх Иванович, мӗнлерех ҫынччӗ, вот вӑл та нихҫан та суймастчӗ. Вӑл кӳренмелле нихҫан та каламастчӗ хӑйне тивӗҫтермен чухне, анчах та питӗ килӗшнӗ чухне виҫӗ пиллӗк лартатӑп тетчӗ, е пилӗк пиллӗк лартатӑп, е пиллӗк лартатӑп, е тӑватӑ икӗ плюспа питӗ мӗн. Вот халь мана вот Арсений Тарасовпа Юрий Сементер Оля хыҫҫӑн тӗп критиксем. Ну, Ольга Николаевнӑран та сирӗн калавсенче час-часах унта Илемпи сӑнарӗ пур. Ну, ачасен калавӗсенче ҫапла. Хӑвӑрӑн ачасем сирӗн Илемпи тата Илемпи Сильпи. Сильпи ятлӑччӗ. Мӗн ӗҫпе пурӑнаҫҫӗ? Илемпи художник пулнине пӗлетӗп-ха. Ну, художник вӑл искусствоведени кандидачӗ, наука ӗҫӗпе те кӑштах ӗҫлет темелле ӗнтӗ Чӑваш халӑхне Нарспиана кӗнеке парнелерӗ вӑл. Гуманитари институтӗнче хакларӗҫ, пысӑка хурса хакларӗҫ вӑл кӗнекене Нарспиана. Нарспиана мӗскер вӑл? Нарспи темипе чӑваш художникӗсем кам мӗн ӳкернӗ, вӑл ҫавсене пӗтӗмпех пӑхса, пухса пӗр ҫӗре кашнине хак пачӗ вӑл унта Агеев ӗҫӗсене те, ыттисене те, ыттисене те. Вот ҫавна ҫав ятпа кӗнеке кӑларчӗ. Ун пекки халиччен пулманччӗ. Вот вӑл ӗнтӗ ҫавӑн пек. Кӗҫни вӑл пирӗн Силпи, вӑл ача амӑшӗ, ун икӗ пӗчӗк ача. Ну, ман шутпа, вӗсем хӑйсен ҫулӗне шыраса тупнӑ, пурнӑҫри ҫулне шыраса тупнӑ. Вӗсем ман шутпа тӗрӗс ҫулпа утаҫ иккӗшӗ те. Сӑвӑ ҫырмаҫҫӗ? Сӑвӑ ҫырмаҫҫӗ. Ача чухне хытланкаласа пӑхрӗҫ Илемпи, Илемпи ҫыратчӗ пирӗн сӑвӑ та, калав та ҫыркалатчӗ ача чухне ӗнтӗ. Вӑл хӑй журнал кӑларатчӗ килте, хӑй ӳкеретчӗ, хӑй ҫыратчӗ ӗнтӗ ҫав тетрадь мӗн альбом листисемпе ӗнтӗ. Кайран ӳсе киле вӑл, паллах, сӑввисе вӑл ун чухне те ҫырчӗ-ха вӑл ӳссе ҫитсессӗн те халь ман шутпа ун унпа аппаланма вӑхӑчӗ те ҫуккӑ. Питӗ нумай ӗҫлет Илемпи. Нумай ӗҫлет. Саккассемпе ӗҫлет, ҫавӑнпа та унсӑр пуҫне гуманитари институчӗн хӑйӗн планӗсем унта статьясем ҫырмалла тӗпчемелле. Гуманитари институчӗ хӑвах пӗлен Ӑнлантарма кирлӗ мар. Вот, ҫавӑн пек. Ну, мне Чӑвашсен пире илемлӗ сӑмах ҫаврӑнӑшӗ пур. Лашине мухтакан чӑваш ҫурма ухмах, арӑмне мухтакан чӑваш тӑр ухмах теҫҫӗ. Эп мана тӑр ухмах тесе калассинчен хӑрамасӑр ҫапах та 38 ҫул пӗрле пурӑнатпӑр. Эп калама пултаратӑп. Ольга Тургай вӑл ман телейӗм. Чи йывӑр вӑхӑтра вӑл яланах манпа юнашар пулчӗ. Вӑл халь кӑна, сӑмахран, мӗне пире куракансем калама пултараҫҫӗ, ах, мӗн тери маттур, мӗн тери хастар тата ытти те, мӗн тери вӗсен пурнӑҫӗ ӑннӑ тата ытти те. Ҫӑмӑл пулман пӗрре те. 85-мӗш ҫулта писательсен союзӗнчен статьяпа ӗҫрен кӑларса ячӗҫ. Эп кунта ӗҫ кӗнекине те илсе килтӗм-ха. Ним айӑп ҫук ҫӗртен. Ҫакна ҫирӗплетет мана шӑп та лӑп тепӗр уйӑхран ӗҫе суд каялла вырнаҫтарни. Пӗр уйӑх. Вот. Ҫӑмӑл пулчӗ ун чухне ман арӑма. Пӗрре те ҫӑмӑл пулман. Унтан 90-мӗш ҫулти октябрьте виҫҫӗн кайса лартӑмӑр Василий Дворников, Петӗр Ҫеменӑн, Ҫемен Петти тата эпӗ правительство ҫурчӗ патне выҫӑ тытмашкӑн икӗ каҫ каҫрӑмӑр эпир унта. Кӗрлетчӗ ун чухне Шупашкар астӑватӑр пулмалла. Ман арӑма ҫӑмӑл пулнӑ. Унта ним те паллӑ пулман, мӗнпе вӗҫленет вӑл. Унта провокаторсем те пычӗҫ ҫӗрле пирӗн пата. Унта пӗр мӗне тӗрӗс мар сӑмах пӗри каланӑ е пӗри те пӗрне ҫупса янӑ. Пуҫланчӗ вӑрҫӑ. Пурин те ҫакӑн пек ун чухне пӗрре те ҫӑмӑл пулман. Ольӑна та, аннене те эп тата вот паян май пуррипе усӑ курса тав сӑмахӗ каласшӑн хамӑн аннене чунтан чӗререн. Ман аттен ҫапах та урӑх ҫемье пулнӑ, анчах та эпир пӗр ҫемье пек пурӑннӑ ик ҫемье. Маншӑн атте вӑл эпӗ чунтан чӗререн хисеплекен ҫынсенчен пӗри, Владимир Кузьмич Чудин. Вот, тӗлӗнмелле ҫутӑ пултаруллӑ ҫынччӗ вӑл. Ну, вот, ҫемье ҫаврайман, эпир кулак тесе кӑкланӑ ҫынсем эпир пирӗн кукаҫине, кукамая веҫ кӑкласа илсе тухса кайнӑ пулнӑ. Тата эп питӗ юрататӑп Олян амӑшне. Олян ашшӗне, вӑл шел пулин те вилчӗ, е ун чухне шӑпах Остертаччӗ, Украинӑраччӗ, питӗ ярасшӑн марччӗ вӑл мана, чунӗ сиснӗ пулмалла. Ну, пӗтсе ҫитнӗччӗ, ӗнтӗ шалкӑм ҫапнӑ тата ытти те. Тӗлӗнмелле лайӑх ҫынсем. Эпир иксӗмӗр те хресчен ачисем. Ман анне ӗмӗрӗпе колхозра ӗҫленӗ. Ольӑн та... Ман атте колхозра ӗҫленӗ, анне рабочи темелле ӗнтӗ ӑна. Шкулта? Ҫук, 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 ҫук. Ӑҫта? Столовӑйӗнче. Вӑл больницӑра. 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 Валерий Владимирович Малтан вӑл ӑна пенсие пенси хӑтне ҫитсессӗн вӑл унта куҫрӗ. Малтан вӑл Урмарта сӗтел-пукан фабрикинче ӗҫленӗ. Йывӑр ӗҫре килетчӗ вӑл. Пурӑнать-ха. Ой, сакӑр ну тур пулӑшса тур пулӑшсан кӑҫал кӗркунне 89 тултарать. Ман 87-ре вилчӗ анне. 87-ре. Ирхине вуннӑра каларӗ, паян вилетӗп терӗ. Эп калап, анне, мӗн калаҫан эс? Утса ҫӳрекен ҫын. Утсах марччӗ ӗнтӗ, вырткаласах тӑратчӗ. Шыҫӑннӑччӗ, мӗн тунӑччӗ. Каҫхине шӳтлерӗмӗр, култӑмӑр, кӳршӗсем, тӑвансем пуҫтарӑннӑ. Ҫывӑрса кайрӗ те вилсе кайрӗ. Шутласассӑн вӗт-ха вӗсем мӗнле йывӑр пурнӑҫпа пурӑнса ирттернӗ пурнӑҫне. Ялта вӑл вӑхӑтсенче ачалӑхӗсем вӗсен вӑрҫӑ ҫулӗнче ҫулӗсене лекнӗ. Вӑрҫӑ иртсе кайсассӑн та вӗт-ха вӑл тӳрех ҫӗршывра ҫителӗклӗ пурнӑҫ пулман, ҫӗршыва ура ҫине тӑратмалла пулнӑ. Мӗн чухлӗ ӗҫлемелле пулнӑ, пӗтӗм йывӑрлӑхӗ вӗт-ха вӗсем ҫавсем ҫине таяннӑ. Вӗсем пек канса та курман ҫав пирӗн аннесем, эп ҫантан тӗлӗнеп. И паянхи кун вӗсем ҫавӑн пек шӑла ҫыртса тенӗ пек пурӑнас-ха тесе вӗсем ман аннене калас пулсассӑн ӗнтӗ вӑл ӑнланмасть паян ҫынсем вот кӑмӑлсӑр пулнипе у ҫитмест, ку ҫитмест, начар пурӑнатпӑр тенине вӑл вӑлна йышӑнмасть та ӑнланмасть та мӗнле начар пурӑнатпӑр тет вӑл калать. Мӗнле начар пурӑнатпӑр вара эпир? Ватӑрах ҫынсем, ҫав ҫулалли ҫынсем, мӗнле кӑмӑллӑ вӗсем? Ҫиме те ҫӑкӑр та пулман пирӗн. Ӗлӗк мӗнле йывӑр Пенси пулнӑ укҫа тӳлеҫҫӗ, ӗҫлемесӗр укҫа тӳлеҫҫӗ, пенси ҫитсе пырать. Ӗҫсе ямасассӑн мӗнле ан ҫиттӗр вара вӑл укҫа? Ҫитет ялта теҫҫӗ. Тӗлӗнсе кайнӑ. Мана та питӗ тарӑхтарать нӑйкӑшни ҫынсем. Тата мӗн тӗлӗнтерет мана, пуянсем нӑйкӑшаҫҫӗ. Хӑй Мерседес рулӗ умӗнче ларса пырать, BMW умӗнче мӗне ларса пырать, Путина кӑшлать, ҫӗршыв пӗтрӗ тет, питӗ начар пурӑнатпӑр тет. Эп калап, тӑхта-ха, эс мӗнле машинпа ларса пырать? Ну, эп вӗсене пӗр енчен ӑнланатӑп, мӗншӗн тесессӗн вӗсен ҫав пурлӑха тытма, тытса тӑма вӗсен пурпӗр йывӑр. Йывӑр, паллах, паллах, йывӑр, паллах, йывӑр. Мӗн ҫӑмӑл пурнӑҫ? Ҫӑмӑлли ҫук паллах. Кала, эп хам та килӗшетӗп. Эпир паян мӗншӗн питӗ лайӑх пурӑнатпӑр. Эп халь ӗнтӗ Кун пек пурӑнса курман пирӗн халӑх. Союзӗ вӑхӑтне идеализацилеҫҫӗ халӗ. Вот интернетра пур-ха ӗнтӗ. Анчах ҫав вӑхӑтрах вӑл ҫук, ку ҫук, уншӑн черет, куншӑн черет йӑлтах вӗт-ха. Ҫапла. Мӗншӗн тесен эпир хальхи пек лайӑх пурӑнса курман. Ҫук. Сӗт ҫуккӑччӗ. Вот Илемпе ҫуралнӑ, эпир Рябинкӑра пурӑнатпӑр. Илемпене ҫывӑрттарса хӑвараттӑмччӗ те мӗне, чупаттӑмччӗ сӗт туянмашкӑн. Мӗне, черет тӑратчӗ, пӗр 50 ҫын, 60 ҫын тӑратчӗ. Е ман чӗре кӑл-кӑл тапать. Ача вӑранать пуль. Оля ӗҫлет ун чухне, ӑна чӗнсе илнӗ редакцине. Мӗне, ача вӑранать пуль, черетсӗр кӗрсе каяймастӑп. Манса кайрӑмӑр ҫав япаласене. Лавккасем пуш-пушӑччӗ, нимӗн те ҫуккӑччӗ ведь. Нимӗн те ҫуккӑччӗ. Завтрак туриста консерва пурччӗ те, икра кабачковый пурччӗ. Вӗсем те ҫухалчӗҫ кайран. А вот пире куракансем пур пулсассӑн вот мӗнле шутлатӑр, эсир ҫырса пӗлтерме пултаратӑр пире. Эсир Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче лайӑхрах пурӑннӑ тесе шутлатӑр е халь лайӑхрах пурӑнатпӑр эсир? Сире вот хутшӑнма чӗнетпӗр эпир те. Ну, халь тата ҫемьешӗн ведь-ха мӗн кӑна туса памаҫҫӗ. Ачаллӑ ҫемьесемшӗн халь мӗнле кӑна социаллӑ Ача кӑна ҫурат темелли юлать. Халь пӑхӑр-ха, мӗн чухлӗ хӗрарӑм икӗ ачапа ҫӳрет. Ҫапла. Упӑшкипе арӑмӗ коляскӑпа пӗрле пӗрне ҫуратнӑ вӗсем тӳрех иккӗмӗшне. Вӑл ведь патшалӑх пулӑшу панинчен ведь вӑл килет вӑл. Ҫапла. Тав турра, тав турра. Вӑрҫӑ ҫеҫ ан пултӑр. Вӑрҫӑ ҫеҫ ан пултӑр. Сирӗн пиркиех таврӑнас пулсассӑн, а то эпир тата айккала куҫса карӑмӑр. Вот эсир каларӑр, Ольга Николаевна, сирӗн пӗрремӗш критик, ӗнтӗ сирӗн сӑвӑсене вулать. Анчах та Ольга Николаевна хӑй та ҫыраҫҫӗ вӗт-ха. Эсир критик, эсир ун хайлавӗсене вулатӑр-и? Ой, Критикретӗр-и? Эпир илсе килтӗмӗр Оляна ку кӗнекине, мӗне, кӑна вот миҫе ҫул каялла кӑларнӑччӗ вӑл, ку халӗ питӗ пысӑк дефицит. Вӑта кӑна, паллах, эпир ӑна малтан пичете хатӗрленӗ, вуланӑ темиҫе хутчен те. Ну вот эп калатӑп, чӑннипех те тӗлӗнмелле илемлӗ. Илемлӗ чӗлхе? Проза, тӗлӗнсе каймалла. Поэзиллӗ проза. Вот, пулать ведь вот. Ахальтен мар прозӑлла сӑвӑсем Ахальтен мар. Ахӑ Оля хайлавӗсене питӗ мухтатчӗ Георгий Ефимов, чӑваш халӑх поэчӗ. Питӗ мухтатчӗ Александр Спиридонович Артемьев, чӑваш халӑх писателӗ. Эльби Валентина Андреевна. Валентина Андреевна Эльби вӑл Вӑл мана ялан калатчӗ, мӗнле ҫыран ҫав пӗчӗк япаласене, Оля тетчӗ вӑл мана. Эп ҫыраймас ҫав япалана тетчӗ. Калап, сире хӑвӑрӑн. Оляна питӗ, питӗ юрататчӗ Геннадий Айхи, вӑл пирӗн патра килте темиҫе те ҫӗр каҫнӑ. Элли Юрьев, вӑл та пирӗн патра ҫӗр каҫнӑ. Айхипе Айхисӗр тата ытти вӑл Ульги тетчӗ. Ульги, вӑл Ульги тата ытти те. Урӑхла каласассӑн, ну мӗнле юратмастӑн ҫакӑн пек хӗрарӑм? Ну, эпир, эпир Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫлетпӗр вӗт-ха, Елена Петровна иксӗмӗр те. Час-часах сирӗн хайлавсене эпир тишкертеретпӗр. Темиҫе ҫул каяллах ӗнтӗ, 10 ҫул та иртрӗ пулӗ, халь вӗрентӳ институтӗнче ӗҫлет. Марина Михуткина вӑл прозӑлла сӑвӑсем жанрӗпе диплом ӗҫӗ ҫырса кӑларнӑччӗ. Халь вӑл статья пичетленсе тухнӑ. Ӑҫта тухнӑ вара вӑл? Тупса вулас пулать. Халь пирӗн пӗтӗм наука статйисем e-library тухса тӑраҫҫӗ. E-library текен мӗн пур ӗнтӗ? E-library текен библиотека тени Вӑл интернет-библиотека ӗнтӗ унта. Ҫавӑнта ӗнтӗ вӑл, ну, сире ӗнтӗ танлаштарса пӑхнӑ. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑваш литературинче сӑвӑлла проза текен жанр вӑл час-часах ӗнтӗ ҫӳпӗленсе ҫитнӗ жанр мар вӑл. Час-часах тӗл пулакан жанр мар. Унпа сахал ҫын ҫыраҫҫӗ. Анчах та пур. Унта вӑл сире илнӗччӗ унта. Юрату ҫыратчӗ Альбина Юрату астӑвасса. Мӑнӗн те пур, Кипечӗн те пурччӗ. Кипечӗн пурччӗ. Ҫавсене танлаштарса вӑл ҫырнӑччӗ. Вот. Кайран тупса пама пултаратӑп эп сире. Александр Осипов ҫырнӑччӗ филологи наукисен кандидачӗ. Унпа пӗрле ӗҫленӗ чухне ӗнтӗ хам наука ертӳҫи пулнӑ май эп те ӗнтӗ сирӗнне чылай вулас тухнӑ. Чӑннипех те калама пултаратӑп, ҫав тери ҫепӗҫ, черченкӗ. Ну и тата ӗнтӗ кӗске формула тесе каларӑр та, ку ӗнтӗ ман шухӑш кӑна мар-ха, интернетра та юлашки вӑхӑтра ҫемье халь тенденци пуҫланчӗ. Пирӗн халь ӗнтӗ глобализаци тапхӑрӗ, пурте интернетра ӗнтӗ ларатпӑр, пирӗн вӑхӑт сахалланса пырать, пирӗн информацие пирӗн питӗ хӑвӑрт илес килет. Вӑхӑт хӗсӗнчӗ. Вӑхӑт хӗсӗнчӗ, ҫавӑнпа та кӗске формӑллӑ прозӑн пуласлӑхӗ пысӑк. Паллах. Мӗншӗн тесен халь никам та чылайӑшӗ ӗнтӗ никам та мар, тен вулакан Война и мир вуласа ларма никамӑн та вӑхӑт ҫук Роман тесе вуласа каласшӑн ларасшӑнах мар. Пулса тухать мӗн пулас тен. Тыт та ҫывӑрасшӑн Хӑть хӑш вӑхӑтра. Ну, ку ҫамрӑксем пуль ытларах. Ҫамрӑксем ытларах пуль, анчах та пичетлесе кӑларакансем те, издательсем те халь ҫемье кӗтеҫ тет. Кӗскерех ҫырса кил, кӑларса паратпӑр тесе. Ну, ахальтен каламан, кратко сестра таланта тесе. Ахальтен каламан. Ну и сирӗнпе те кӑҫал манӑн, Ваня, сирӗн пултарулӑхпа кӑҫал Ксюша Родионова текен Студентка хӳтӗлерӗ диплом ӗҫӗ. Сирӗн сирӗн пултарулӑхпа сӑвӑҫӑ пек, куҫаруҫӑ пек, драматург пек тата ӗнтӗ ну, публицист мар-ха ӗнтӗ, обществӑллӑ деятель пек. Ӗнтӗ эсир ҫанта выҫӑ тытса ларнине те йӑлт-йӑлт ҫутатса пачӗ. Вот. Эп мӗн каласшӑн, вот 59 ҫул тултартӑм, ман шутпа сахал мар ӗҫлерӗм. Ӗҫлетӗп-ха тав Турра, мӗне. Ҫав вӑхӑтрах йӗркеллӗ тишкерсе манӑн пултарулӑха хак панине хальлӗхе курмарӑм-ха питех. Пичетлесе кӑларнӑ. Хӑш-пӗрисем ятарласа ҫырмаҫҫӗ, паллӑ критиксене хушамачӗсене калама пултаратӑп, ятарласа асӑрхамаҫҫӗ. Ятласа та пулсан сын ҫырмаҫҫӗ. Эп ҫуккӑ вӗсемшӗн, ҫуккӑ. Вот ман сӑмса килӗшмест вӗсене, ман хӑлхасем килӗшмеҫҫӗ вӗсене. Тата ытти те. Вӑл лайӑх хатӗр, ҫынна килӗшменни те вӑл апла Е пурри тарӑхтарать вӗсене, вот вӗлерет вӗсене, эп чӑваш тӗнчинче пурри, вот ниҫта чӗтеймеҫҫӗ мана. Эп шеллетӗп вӑл ҫынсене. Ку вӑл юратупа ҫыхӑнман пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Тен ытла, ҫук, вӑл ытлашши хытӑ юратнипе ҫыхӑннӑ. Тепӗр япала каласа хӑварасшӑн. Вӑл та туйӑм вӑл. Паллах. Оля, драматурги пирки тата каласшӑн. Тен, хорӑн та ыйтусем пурччӗ пулмалла. Вот Арсений Тарасовпа ҫырчӗҫ пьеса. Эпӗ ӑна пӗр-икӗ виҫӗ хутчен куртӑм пулмалла. Шел пулин те ӑна куракансене сцена ҫинче ларса курмалла турӗҫ, темле эксперимент турӗҫ. Ӑна, паллах, залра лартнӑ пулсассӑн та куракансене вӑл спектакль кашни этем чӗрине кисрететчӗ. Унта вот ҫавӑн пек каллех унта, унта поэзи пур, унта, унта темскер чи кирли пур. Тата Иосиф Дмитриев лартса хӑварчӗ хӑй виличчен, тӑпри ҫӑмӑл пултӑр, Ален Делон. Ну, ӗнтӗ вӑл Ален Делон е кӗскен телей ҫинчен вӑл эп хам панӑ ят вӑл, театр ӑна темшӗн чи кирли, чи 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 кирли, чи юратни тесе пачӗҫ пулмалла вӗсем. Чи кирли, чи хакли мар-чи? Астумастӑп. Каллех тӗлӗнмелле лайӑх спектакль пулчӗ вӑл. Иосиф Дмитриев тӑпри пултӑр, питӗ юратса лартрӗ, пӗлсе, ӑнланса лартрӗ артисчӗсем. Ну, ӑна вӑл Иосиф Александрович ку терӗ психологиллӗ театр терӗ вӑл, тӳрех каларӗ, ку терӗ ҫавӑн пек. Унта темле спецэффектсемпе, мӗнсемпе илемлетнӗ япала мар вӑл. Унта ун пек спецэффектсем ҫук, нимӗн те унта артистсен вӑййи Ҫавӑнпа та унта Ну, чисти вӗсем артистсем теҫҫӗ кайӑксем те психологиллӗ психологиллӗ пьеса. А ман ҫавна яланах ыйтас килнӗ-ха. Арсений Тарасов тата Ольга Тургай иккӗн мӗнле ӗҫлеме пулать ӑна? Пулать вӑл унта пӗр-пӗрне ӑнланни кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ну, ун чухне вӑл пьесӑна ҫырма пуҫланӑ чухне ун чухне эп телевиденинче ӗҫленӗ. Арсений Алексеевич тоже унччен телевиденинче. Айта пьеса ҫыраппӑр тет. Вӑл хӑй ун питӗ ҫырас килет ӗнтӗ пьеса, ну хӑяймасть темелле. Пӗччен те вӑл Хӑйӗн вӑйне хӑй шанса пӗтермест. Вӑл унччен ҫырман пулнӑ пьеса. Унччен ҫырман тесен Арҫукӑн ведь идейӑсем ун миллион. Ман унте вӑл шухӑш та ҫук, пулман та вӑл пьеса ҫырас шухӑш. Айта пьеса ҫыраппӑр, айта пьеса ҫыраппӑр. Эп калап, ну, ларта ҫыр, Эп пӗччен мӗн тӑваймасть, пултараймасть. Айта, айта. Пултараятчӗ те-ха. Пултараятчӗ ӗнтӗ. Хӑйне хӑй шанмасть ӗнтӗ. Вот вара ҫавӑн пек ӗнтӗ ӑна калаҫма ҫын кирлӗ пулнӑ ӗнтӗ, калаҫма. Ҫавӑн пек калаҫса мӗн ҫинчен ҫыраппӑр? Ну, атя юрать, вӑл мана уговорит турӗ тейӗпӗр ӗнтӗ вырӑсла каласан. Мӗн ҫинчен ҫыраппӑр? Мӗн ҫинчен ҫырма пулать? Ҫынна интереслӗ пултӑр тесе. Вот вара калаҫа-калаҫа ҫавӑн пек, пирӗн вара вӑл Вӑл ҫырать, эп ҫырап. Унтан танлаштараппӑр, пӑхаппӑр. Так, куна мӗн хӑварма пулать, хушне илме пулать. Ну, вӗҫне так ӑна Арсений Алексеевич пӗчченех ҫырса пӗтерчӗ. Ну, вӑл лайӑх. Ну, вара вӑл выртрӗ вӑл, вӑл выртрӗ вӑл, нумайччен выртрӗ. Эп ӑна ҫырнӑ та манса кайнӑ. Кайран вара культура министерстви конкурс палӑртсассӑн, пьесӑсем конкурсӗ. Вара ӑна Арсений Алексеевич Илнӗ те ҫавна ярса панӑ ҫанта. Эп ӑна пӗлмен те ун ҫинчен. Ма Порфирий Афанасьевич калать, ой, Порфирий Васильевич. Порфирий Васильевич Афанасьев калать, мӗн тет, сирӗн тет, мӗне тет, пьесӑна тет, мӗн тет, вуласа тухрӑмӑр тет, пӑхса тухрӑмӑр тет, питӗ лайӑх пьеса тет. Ну, ун чухне вӑл конкурсра эп тӗлӗнсе мӗнле пьеса, эп ярса паман вӗт-ха нимле пьеса та тесе. Ун чухне вӑл, паллах, тӑваттӑмӗш вырӑн кӑна йышӑннӑ приз, призлӑ вырӑн йышӑнман. Ун хыҫҫӑн та вӑл темиҫе ҫул иртрӗ пулмалла, вара ӑна Валерий Николаевич Яковлев илсе лартрӗ. Эп шел пулин те хам курман, ҫавӑнпа та вӑл ӗнтӗ ман Ну, вӑл чылай пулчӗ. Мана питӗ килӗшнӗччӗ вӑл. Геннадий Большаков вылярӗ пулмалла. Да, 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 вара Геннадий Большаков вилнӗ хыҫҫӑн вара ӑна вӗсем репертуартан кӑларчӗҫ вӗсем. Тотах вылятчӗҫ пуль, ну нумай вылярӗҫ, 15 ҫул-и. Ытларах та пулмасан. Тата ҫырас шухӑшсем ҫук-и пьесӑсем? А? Пьеса ҫырас шухӑш ҫук-и? Пьеса ҫырни ман выртать. Ҫамрӑксен театрӗнче лартатпӑр терӗҫ-ха ӗнтӗ. Ҫак коронавирус вӑхӑчӗпе темскер халь пӗлместӗп. Ман виҫӗ пьеса выртать. Мӗнле майлӑ вӗсем унта пулса пырать? Театрсем пьеса шыраҫҫӗ-ҫке. Шыраҫҫӗ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах питӗ интереслӗ шыраҫҫӗ тесе калас килет ман. Наци драматургине аталантарма тетпӗр. Ҫав вӑхӑтрах темле... Хӑйсене мӗн кирлине хӑйсем те пӗлмеҫҫӗ режиссерсем. Пӗлмеҫҫӗ хӑйсене мӗн кирлине. Тем вӗсем, вӗсем вот тытаҫҫӗ те вӗсем лучше тесех калап ӗнтӗ. Вӗсем лучше лартаҫ вырӑсла, вырӑс драматургине е таҫтан куҫарнӑ драматургине. Унпа мар, Валер. Вӗсене унпа ӗҫлеме меллӗрех пуль ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн вырӑсла пичетленсе тухнӑ драматурги ӗнтӗ вӑл ҫапах та вӑл анлӑ сарӑлнӑ, алла витӗр тухнӑ. Унпа ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах пуль тесе шутлап эпӗ. А наци драматургийӗпе кашни авторӗ сӑмса айӗнче авторӗпе калаҫмалла, тавлашмалла. Ҫавӑнпа вӗсен пит ҫыхланас та килмест пек мана хӑш чухне наци драматургийӗпе. А пьесӑсем пур, ҫынсем ҫыраҫҫӗ, эп пӗлетӗп. Ӗҫлеҫҫӗ ҫынсем. Ӗҫлеҫҫӗ. Ну, хӑвӑрне, хӑвӑрне пьеса курнӑ эп, мӗнле лартнине. Ӑҫта эс ҫӑлӑнӑҫне курнӑ эп ӑна? Андриян Павлов лартрӗ. Пӗрремӗш пьесӑна манне Иосиф Дмитриев лартрӗ. Яланах вот калап мне студент эпӗ, Иосиф калать, ҫыр-ха пьеса тет. Эп калап, пьеса ҫырма пӗлместӗп, Иосиф. Сӑвӑсем кӑштах ҫыркалап. А эс никам та тӳрех пӗлмен тет, пьеса ҫырма тет. Чехов та пӗлмен тет, никам та. Ҫыр тет. Мӗн ҫинчен ҫырмалла тет. А мӗн сана ҫак пурнӑҫра саншӑн ҫывӑхрах тет, мӗнле тема тет. Эп калап, эп стройотряд боецӗ пулнӑ, комиссарӗ пулнӑ, командирӗ пулнӑ. Вот ҫыр тет стройотряд пирки тет. Вот вара ҫыртӑм стройотряд пирки. Унта хӑйӗн кулӑшла мӗне пулса тухрӗ. Манӑн мӗне ҫав лайӑх мар сӑнарсенчен пӗри стройотряд комиссарӗ. А мӗне ун чухне 85-мӗш ҫулсем, Брежнев саманисем, комиссар мӗнле начар пулма пултарать? Ҫавӑнпа нушаланма тиврӗ, унта тавлашма тиврӗ. Мана мастер ту теҫҫӗ, стройотряд мастерӗ ҫав мӗне, мӗне, мӗн ятлӑччӗ вӑл астумастӑп. Ну, вӑл питӗ илемлӗ пулнӑччӗ, Оля ҫапла ведь-ха, Валентина Салихова питӗ илемлӗ юрӑсем ҫырчӗ ун валли ятарласа. Ҫамрӑксен театра хӑй те ӑна савӑнса лартатчӗ вӑл пьесӑна. Кайран икӗ пьеса лартрӗ Андриан Павлов. Вӑл ӑҫта эс ҫӑлӑнӑҫ, унта калап така пурнӑҫран илнӗ вӑл сюжет. Мӗне пирӗн кӳршӗ ялта чӑнах та ҫавӑн пек пулнӑ. Пус, ӑҫта пус теҫҫӗ, ӑҫта тараса теҫҫӗ. Ҫавна юсанӑ чухне ишӗлсе анать те. Тепӗр ял Кивӗ Сӗнтӗрте пӗр ҫанти Якур, эпир унпа калаҫнӑ, мӗн тунӑ, чӑваш ачи, ҫанта эп студент ун чухне иккӗмӗш курсӗ, юлать пустотне. Темиҫе кун ӑна кӑлараймаҫҫӗ, хӑраҫҫӗ пымашкӑн хӑйӑрлӑ-мӗн, унта пырсассӑн пӗлмесӗр сассине парать-шим, шывӗ пулнӑ ун унта. Вот, унта халӑхӗ шавларӗ, кӗрлерӗ, мӗн турӗ. Кайран чавса кӑлараҫҫӗ, тин кӑна нумай пулмасть вилсе кайнӑ. Вот ҫавӑн пирки эп ҫыртӑм. Вӑл вӑхӑт-вӑхӑтпа питӗ ӑнӑҫлӑ каятчӗ вӑл спектакль. Унта каллех унта халӑх ҫам пек. Ну, вӑл тата ҫав ҫӗршыв арканнӑ вӑхӑтра Ҫав вӑхӑтра унта, унта сӑнарӗ ҫавнашкал. Сӑнар, символла сӑнар. Символла сӑнар, тараса ишӗлсе аннӑ пус. Унта вӑл ӑна ҫавна асра тытса ҫырнӑ. Тепри каҫармана. Ӑна каллех Андриан Павлов лартрӗ. Вӑл мӗне ҫав ача-пӑчасен ятарлӑ больницӑсем пур вӗт-ха, интернат, больница темскер, вот ҫавӑнта ҫав таврара пулса иртекен ӗҫсем. Андриан... Абсолютно пирӗн чӑваш драматургийӗшӗн вӑл ҫӗп-ҫӗнӗ темӑсем пулнӑ вӗсем. Ҫак Тараса теми те вӑл ача-пӑча больница, пӑрахнӑ ачасен ҫурчӗ те вӑл стройотряд. Чӑваш драматургийӗн ҫӗнӗ тапхӑрӗ пуҫланни вӑл, ман шутпа, вӑл ҫав спектакльсенчен пуҫланнӑ. Ҫӗнӗ стиль ҫӗнӗ ҫӗнӗлле, да, ҫӗнӗ тематика, ҫӗнӗ хальхи саманан драматургийӗ вӑл, ман шутпа, вӑл Иосиф Александрович лартнӑ ҫак студентсен пьеси. Ытти ытти спектакльсем те вӗсем вӗсем ҫӗнӗ драматурги. Апла питӗ интереслӗ, эсир вот халь ҫав драматургине кӗрсе кайнӑ. Эп, эп те ҫыракан ҫын, эп драматурги ҫырса пӑхман. Вот эсир кӗрсе кайнӑ, вот, вот мӗншӗн халь тата куҫарусем патне куҫса кайнӑ? Драматурги, ман шутпа, питӗ перспективӑллӑ жанр. Эп калама пултаратӑп, эпир ниепле те пӗр чӗлхе тупаймарӑмӑр СССР халӑх артисчӗпе Валерий Николаевич Яковлевпа. Ну, эпир расна ҫынсем, эпир тӗрлӗрен пӑхатпӑр. Сӑмахран, вӑл мана питӗ чун-чӗрене кисретрӗ, амантрӗ пӗр хӑйӗн сӑмах ҫаврӑнӑшӗпе. Эп кайса патӑм ҫӗнӗ пьеса, вӑл халь те выртать, вӑл пурӑнма пуҫланӑччӗ кӑна. Эп каларӑм вӗт-ха, пире кулак тесе хакланӑ. Ҫав вӑхӑт пирки вӑл ман чун ыратӑвӗ, вӑл ӗмӗрлӗхе ман кӑна мар, унта пин-пин ҫыннӑн ыратӑвӗ, унта кашни виҫҫӗмӗш ҫемьене кулак тесе хакланӑ, ҫапла вӗт-ха вӑл вӑхӑтра. Кайса патӑм, вуласа тухнӑ Яковлев мана калать. Вот тет ӗлӗк тет кулаксене тет ятлатчӗҫ тет. Халь тет кулаксене мухтаҫҫӗ тет. Ман шутпа тӗрӗс тунӑ тет кулаксене раскулачивать туса тет. Вӑл мӗн тени пулать вӑл? Сан кукаҫуна лагере ярса вӗлерни тӗрӗс пулнӑ тесе калани пулчӗ вӑл. Ҫакӑн хыҫҫӑн мӗнле пьеса кайса паратӑп вӑл режиссера кайса параймастӑп, каҫарӑр та. Ҫавӑнпа та вот академи театрӗпе пӗр чӗлхе ниепле Ну, ку вӑл хӑш вӑхӑтсенче пулнӑ? Тен, пӗр вунӑ ҫул каялла пулчӗ пулмалла. Ну, тен, халь тата Тепӗр пьеса, сӑмахран, Ан хӑр, Юман ан хуҫӑл, вӑл политика театрӗ валли ятарласа ҫырнӑ. Ҫапла ведь ӑна сӳтсе яврӑмӑр эпир литература музейӗнче. Ну вот, вӑхӑчӗ ҫитет пуль-ха, режиссер тупӑнать. Ҫитет пуль режиссер. А тогда мӗншӗн вот сана хуравласа эс каланине, мӗншӗн вот ҫапах та вот драматургипе ун пекех аппаланман юлашки ҫулсенче е прозӑпа та ҫапах та кӑштах ӗҫлекеленӗ вӗт-ха вӑн айӑп калав тахҫантанпа шкул кӗнекинче ачасем валли пиллӗкмӗш класра вӗренекенсем валли эп ӑнлантӑм. Поэзи вӑл ҫав тери хӑйне питӗ юратакан савни. Ӑна вӑл хӑйне ҫеҫ юратнине килӗштерет. Вӑл каҫармасть эсӗ ӑна юратнӑ вӑхӑтрах прозӑна юратнине, драматургине юратнине. Вот. Вӑл хӑйне такампа улӑштарма тытӑннине сиссессӗнех вӑл сан патна ирсерен вӑраннӑ-вӑранман килме пӑрахать. Килме пӑрахать. Ҫилтен темиҫе илемлӗ ҫунатнӑ Серафим канма пӑрахать вӑл. Вот ҫавна еткенне туйса илтӗм те ҫапах та ман шутпа поэзи паян поэзи кирлӗ. Паян халӑха поэзи кирлӗ. Ак нумаях пулмасть интервью патӑм. Паян поэт сасси кирлӗ халӑха питӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн калӑпӑр пачӑшкӑсем пӗр вӑхӑтра питӗ мӗнле калас хастар пулчӗҫ, хӑйсен хастарлӑхӗпе палӑрчӗҫ, чиркӳ ҫине чиркӳ туса лартрӑмӑр. Анчах та эп православи тӗнӗпе пурӑнакан ҫын паян калама пултаратӑп. Эп сӑнап та вӑл пачӑшкӑсене, вӗсене паян этем чунӗ пит хумхантармасть. Этемӗн чун ыратӑвӗ, этем ҫӑлӑнӑҫ шырани. Вӗсен паян чиркӳ тумалла. Пурне те мар ӗнтӗ вӑл. Чиркӳ тӑррине ылтӑнпа витмелле вӗсен, вӗсен укҫа тупмалла, вӗсен вӑхӑт ҫук этемпе, этем чунӗпе аппаланмашкӑн. Камӑн та пулсан каламалла ку сӑмахсене, каламалла. Вот ҫак лару-тӑрура этем чунне темскер кирлӗ вӗт-ха ҫапах та. Тракторист-и вӑл, зоотехник-и вӑл, вӑл университетра студентсене вӗрентет-и вӑл, вӑл стоматолог-и вӑл. Ун чунӗ пур. Чуна яланах темскер кирлӗ. Ӑна темскер кирлӗ, вӑл яланах пӑлханать, вӑл яланах канлӗ мар, вӑл яланах вӑл тем шырать вӑл. Ҫак вӑхӑтра ман шутпа паян шӑпах поэзи. Чун апачӗ вӑл. Чун апачӗ вӑл поэзи. Вот вара куҫару ҫине те куҫса кайнӑ эсир ҫапла-и? Тӗрлӗ халӑхсен хамӑрӑн тӑванла. Куҫару ӗҫӗпе ман шутпа эп ытлашшипех хӗрсе кайса ӗҫлерӗм пулмалла. Сирӗн унта ҫав питӗ нумай кӗнеке курап-ха. Пурне те кӑтартаймастӑп. Ак, сӑмахран, Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнчи халӑхсен чи паллӑ поэчӗсен сӑввисене чӑвашла куҫарса кӑлартӑм. Эп хам та халиччен пӗлмен коми поэзине, мордва поэзине, сӑмахран, ҫамрӑксене кӑштах пӗлкелетпӗр-ха, юнашар Вӗсем вырӑсла ҫырнине е хӑйсен чӗлхинченех куҫарнӑ? Ҫук, вырӑсларан куҫарнӑ. Мана халь никам та подстрочниксем туса парса тӑмасть, пурте васкатпӑр. А кунта вот Расул Гамзатовне кӑлартӑм. Эп Дагестанра темиҫе хутчен те пултӑм ӗнтӗ. Вот Гамзатов вӑл Гамзатов темен каласассӑн та. Габдулла Тукай куншӑн тутарсем питӗ савӑнчӗҫ. Питӗ савӑнчӗҫ. Вӗсем Куна тутартанах куҫарнӑ. Ман тутарла текст умра выртнӑ. Ман анне тутарла юрлатчӗ, кукамай тутар пулнӑ манӑн мане Христос тӗнӗпе кряшен тутар теҫҫӗ. Чиперанук тенӗ ӑна. Вот раскулачик туман пулсассӑн урӑхла пулатчӗ паллах. Анне шӑпи те, ҫемье шӑпи те мӗн тӑвас тен. Белоруссемпе юлашки вӑхӑтра питӗ туслӑ ҫыхӑну тытатӑп. Питӗ юратаҫҫӗ белоруссем чӑваш халӑхне, ак вӗсен кӗнекине кӑлартӑм. Кунсӑр пуҫне казаксемпе хутшӑнусем йӗркеленсе кайрӗ ҫак Жан Бахыт, Бахыт Жан Конопьянов текеннине кӑлартӑм пысӑках мар кӗнекине. Хамӑнне те кӑлараҫҫӗ. А, тепре ак, ҫак кунсенче тухса каять серб ҫыравҫин Милутин Джуричковичӑн йӗкрешсен пурнӑҫӗнчен. Кунта калавсем. Интереслӗ. Тӗлӗнсе каймалла калавсем, йӗкрешсем ҫинчен, ман шутпа, чӑваш ҫыравҫисем ҫырман-ха. Пӗлмесен. Вӑл хӑех тӗлӗнтермӗш вӑл, йӗкрешсем. Ҫапла вӗт-ха. 100% пӗр пек. Мӗле вӗсем, тӗлӗнмелле вӗсен ачалӑхӗ ӗнтӗ, йӗкрешсен ачалӑхӗ. Ҫак кунсенче тухса каять вӑл ҫыравҫӑ. Шӳтлӗ чӗлхепе ҫырнӑ. Тутарлинчен куҫарнисӗр пуҫне ыттисене подстрочник вырӑсларан Вырӑсларан, паллах, мана кам каллех мӗн тӑвать вот. А хӑйсем сербсем кӑларса пачӗҫ пӗлтӗр ҫак кӗнекене манне, сӑмахран, мелодия ночи Даяна Лазаревич куҫарчӗ. Вот. Вырӑсла тухни? Ҫук, сербла. Вот куншӑн саламлатпӑр. Чӑваш поэзийӗ Сербине те ҫитрӗшӗн саламлатпӑр. Ҫитрӗ. Тата кунта ҫук манӑн тухрӗ кӗнеке Белорусра, Белорус чӗлхипе Микола Микола Метлицкий куҫарса кӑларчӗ вӗсен питӗ паллӑ поэчӗ. Ак Астраханьте ҫакӑн пек кӗнеке тухрӗ. Ку мухтанни мар вӑл, ӑнланӑр. Ӗҫ вӑл, ӗҫ. Ку ӗҫ, хамӑн ӗҫе кӑтартни вӑл. Кунта ман шутпа ним начарри те ҫук. Ҫапла вӗт-ха. Кунта вӗт-ха эп хам ята кӑна ҫӗклеместӗп, калӑпӑр, Сербире. Белоруссем вот Нарспи поэмӑна белорусла куҫарса кӑларчӗҫ. Халяк Ҫеҫпӗл кӗнеки тухать, хатӗр кӗнеке белорусла тухать. Пӗтӗмпех Валерий Туркай тӑрӑшнипе. Ҫеҫпӗл кӗнеки тухрӗ, пӗлтӗр Махачкалара авар чӗлхипе тухрӗ. Кунта кӗнеки ҫуккӑ. Расул Гамзатов чӗлхипе тухрӗ. Тӗлӗнеҫҫӗ Ҫеҫпӗлтен. Белоруссем ухмаха тухнӑ Ҫеҫпӗл поэзийӗнчен. Мӗнле поэт теҫҫӗ, мӗнле гений теҫҫӗ. Пирӗн литература калама ҫук пысӑк, калама ҫук пуян пирӗн литература. Пӗтӗм культура пуян пирӗн калама ҫук. Эпир мухтанма кӑна пӗлместпӗр. А вот тата куҫару чӑваш литературине куҫару пирки калаҫас пулсассӑн, эсир тата чӑваш литературинчен унта сӑвӑсем пирки кӑна калаҫмастӑп, тата хӑш авторсене ытти чӗлхесем ҫине куҫарса кӑлармалла пек сирӗн тӑрпа? Ой, ун пекки питӗ нумай. Чи малтан, паллах, Нарспине. Нарспие куҫарнӑ тейӗпӗр. Ӑна, ӑна ҫӗрчӗмӗр ҫинчи мӗнпур чӗлхесем ҫине куҫармалла. Тӗрӗссипе илсессӗн Африкӑри чӗлхесем ҫине те ӑна, ӑна пурте тӗлӗнеҫҫӗ. Поэзи кӑна мар тата. Ренат Харис, Ренат Харис сӑмахран калать. Эп куҫарса пӑхасшӑнччӗ тет Нарспине, анчах та тет Шарах Мударис куҫарни вуларӑм та тет, эп ӑнлантӑм тет, эп кунтан лайӑхрах куҫараймастӑп. Шарах Мударис пӗлтӗр вӑл ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Вӑл чӑвашла таптаса калаҫнӑ, вӑл чӑвашсен хушшинче ҫуралса ӳснӗ. Чӑн пушкӑртсен пушкӑртла куҫарнине ун пекех чаплӑ тееймеҫҫӗ. Кӑшта кунта мӗне. Паллах, Иванов, Нарспи, Ҫеҫпӗл, Хусанкай пирки калаҫу та ҫуккӑ. Элгер, тӗлӗнмелле пысӑк поэт пирӗн, тӗлӗнмелле пысӑк поэт. Прозӑна илес пулсассӑн эп халь ҫак карантин вӑхӑтӗнче проза антологине вуласа лартӑм. Мӗнлерех вӑйлӑ прозаиксем пулнӑ пирӗн вӑрҫӑччен. Мӗнлерех прозаиксем. Вӑрҫӑра мӗн чухлӗ пӗтнӗ пуҫне хунӑ. А малтан 37-мӗш, 38-мӗш ҫулта каҫаҫҫӗ чи талантлисене, чи маттуррисене. Тепӗр хут калатӑп, литературӑпа культура пирӗн калама ҫук пуян. Тата эпир тепӗр япалана манса каятпӑр. Нумаях пулмасть пӗр интервьюра каларӑм. Туйма туятпӑр, анчах та сӑмахпа каламастпӑр ҫавна. Эпир ведь вырӑспа танлаштарсассӑн среднестатистический вырӑс текеннине илсессӗн, вот вӑл вӑтам пӗлӳ илнӗ-и, аслӑ пӗлӳ илнӗ-и, ҫавӑнпа танлаштарсассӑн эпир среднестатистический чӑвашсем икӗ хут пуянрах. Икӗ хут пуянрах. Мӗншӗн? Пӗрремӗшӗ, эпир вырӑссенчен кая мар пӗлетпӗр вырӑс литературине, вырӑс культурине, Чеховне, Есенинне, Маяковскине, Вознесенскине, Евтушенкине, художникӗсене те, композиторсене те. Урӑхла каласассӑн, вырӑс культури вӑл пирӗн, а кунта вӑл. Тата унпа пӗрле хамӑрӑн чӑваш культури, чӑваш литератури. Икӗ культура эпир. Эпир икӗ хут пуянрах. Паянхи вырӑс ҫыннинчен. Ӑна ӑнланакан ҫынсем ӑнланаҫҫӗ, мӗншӗн тесен эп Мускава конференцие ҫӳреппӗр те, эп те асӑрханӑ. Хӑш-пӗр ученӑйсем калаҫҫӗ, мӗнле телейлӗ ҫынсем эсир, эсир ик чӗлхепе калаҫма пултаратӑр, тӑван чӗлхепе, икӗ чӗлхепе вулама пултаратӑр теҫҫӗ, эпир пӗррепе кӑна вулама пултаратпӑр теҫҫӗ. Ага, ухмах вырӑсӗсем, сӑмахран, эпир чӑваш чӑвашла калаҫнине илтсессӗн фу теҫҫӗ. Ага, вӗсен видите ли, ӑнланмаҫҫӗ эпир мӗн калаҫнине, мӗнле калаҫнине. Куна вырӑссем мар пуль, куна просто чӑвашсем Ытларах ҫавсем, ҫавсем. Вӑл, вӑл, вӑл урӑх инкек вӑл пирӗн. Анчах тепӗр урӑх ҫӗре куҫса кайнӑ. Ҫемье уявӗнче те пӗр. Пӗтӗм тӗнче литература, ну, тен, калаҫӑвӗ кирлӗ те пуль ӗнтӗ, ҫапла ведь? Ну, Пирӗн Тургай ҫапах та эпир Ну, унтан ытла эпир айккине пӑрӑнаймастпӑр, мӗн тӑвас тен вӑл ҫав. Пирӗн автономи, чӑваш автономи ҫӗршыв пултарнӑ ҫул, ҫавӑнпа та чӑвашӑн халӗнче ҫав хӑвӑрах кӗрсе карӑр, чӑваш литературин ҫӗршывлӑхи, ҫӗршывхи ӳсӗмӗ пирки калаҫсассӑн та вырӑнлӑ пек тунӑ, ҫапла ведь? Вот тата вот сирӗн шутӑрпа паянхи литературӑра мӗнлерех ятсем палӑртма пулать, мӗн ҫитмест чӑваш литературинче, мӗнле ҫулпа аталанмалла пек, тӗнче литературине, тӗнче литератури шайне тухма тивӗҫлӗ хайлавсем пурах пуль-ха ӗнтӗ, енчен те калатӑр пулсассӑн эпир ҫав тери пуян тепӗр. Значит, вот камсене кӑлармалла пек тӗнче литератури шайне? Эпир хуравларӑмӑр, эпӗ мӗне пӗтӗмӗшле илсессӗн ҫамрӑк классиксемех те. Хальхи литературӑна илес пулсассӑн эп калаймастӑп, питӗ лайӑх пӗлетӗп тесе, тен, Оля лайӑхрах пӗлет. Эп те ун пекех лайӑх пӗлеп тесе мухтанма пултараймастӑп, но мана хама пирӗн хамӑр вот чӑваш прозине илес пулсассӑн паянхи кун мана килӗшет Арсений Тарасов ҫырни, мана килӗшет Елен Нарпи ҫырни. Мана те ҫын пекех. Тен, кама та пулин сиктерс... Ну, ну вӑл ман шухӑш, ҫавӑнпа та кам кашни хӑйӗн шухӑшӗ ҫапла вӗт. Кашни хӑй хӑй пӗлнӗ пек хаклать. Марина Хӑть мӗнле Карягина унӑн питӗ сӑввисем хӑйне те евӗрлӗ хӑйне пулӑм. евӗрлипе палӑрса тӑрать ҫапла. Ӑна никампа та танлаштарма ҫук. Куҫарма та йывӑр ӑна. Сӑввисене куҫарма май ҫук. Вӑл пулӑм Маринӑн пултарулӑхӗ килӗшет те килӗшмесӗр. Эп калаймастӑп мана унӑн сӑввисем питӗ ҫывӑх, питӗ чӗрене хумхантараҫҫӗ тесе. Анчах та Марина ик ҫыншӑн, виҫ ҫыншӑн, вунӑ ҫыншӑн ӗҫлет паян тӑван халӑхшӑн. Ӑна йышӑнас пулать, паллах. Ну, ҫав вӑхӑтрах вот пӗрисем каллех мӗне чӑваш-чӑваш теҫҫӗ те, анчах та вӗсене халӑхӗ кирлӗ мар, тӗрӗссипе илсессӗн, вӗсене хӑйсем кирлӗ, хӑйсем кирлӗ. Медальсем илме кирлӗ. Ҫапла. Ну, ҫапларах пулса тухать ӗнтӗ. Ят илме, медаль илме. Мана тата пӗр япала питӗ интереслентерет. Хӑш-пӗр ҫынсем калаҫҫӗ ӗнтӗ, вот чӑвашла вуламалла, чӑвашла ҫырмалла теҫҫӗ, ха теҫҫӗ, ҫапла теҫҫӗ. А хӑйсен чӑнах та ӗнтӗ шутласассӑн вот, ну, ни ачисем, ни хӑшӗ те чӑвашла, арӑмӗ те вуламасть килте чӑвашла. Хӑй ҫеҫ мар калӑпӑр. А кам валли ҫыран эс? Вот вӑл Вот кам, вӑл трагеди ведь ҫын Чи пысӑк инкек вӑл, вӑл икӗ питлӗх тетӗп эп. Икӗ питлӗх, атя вӑл вылянтӑр-ха, вӑл юрать. Вӑл вылянни вӑл мӗн ҫинче, совеҫ ҫинче. А ведь ун чунӗ ҫинче вӑл ӑна ӑнланать-и паянхи кун ӑнланмасть-и, ҫапах та вӑл темле подсознани шайӗнче ведь-ха вӑл ӑнланать, вӑл трагеди унӑн. Ҫапла. Шел пулин те, чӑваш культурине халь популяризацилесси те йывӑр вӑл, йывӑр, символ шайӗнче пулса юлчӗ тетӗпӗр. Ытларах чухне ҫапла ведь. Символ шайӗнче ҫапла, ҫапла. Ӳстереҫҫӗ пек ӗнтӗ, тӗрев параҫҫӗ пек, анчах та енчен те чӑннипех те ачисене те чӑвашла калаҫтармаҫҫӗ пулсассӑн, ну вот кам калаҫтарать? Кӑшт пуҫласассӑнах тымарсем палт кӑна тухса ӳкеҫҫӗ. Шкулы, университеты кам калаҫтарать? Ку тӗлӗшпе эпир Ольга Тургайпа телейлӗ. Вот сӑмахран эпӗ ҫӗнӗ сӑвӑ ҫыратӑп, ӗнер те ҫырнӑ, виҫӗм кун та паян пулмар, ытла шӑрӑх. Вот. Эпӗ мӗне ярса паратӑп ҫӗнӗ сӑвӑсене, халь ведь питӗ ансат, пуснӑ телефонпа ӳкерсе илнӗ, янӑ панӑ, ярса паратӑп ҫывӑх ҫыннӑмсене. Олег Захаров текенни ятарласа чат уҫса пачӗ стихи Валерия Тургая, унта нумай ҫын кӗрет, ҫӗнӗ сӑвӑсемпе паллашаҫҫӗ, тата ытти те, тата ытти те. Ытти-ыттисӗр пуҫне эп ҫӗнӗ сӑвӑсене ярса паратӑп Илемпи патне тата Силпи патне. Вот. Телейлӗ-ха вӑл, ҫырса каҫҫӗ. Атте вӑйлӑ, е халь темскерсем мана кун пеккисем лартаҫҫӗ, темскерсем лартаҫҫӗ. Е кун пекки пӗр виҫӗ штук лартаҫҫӗ, е унта. Апла пулсассӑн, пирӗн Ольӑпа Пирӗн ӑна тӗрӗсме каласассӑн ун ҫинчен калаҫмалла та мар. Вӑл калаҫмалла Вӑл калаҫмалли япала та мар. Элементарно Ватсон тени Ҫапла, вӑл кунта калаҫлармалли япала та мар пек. Хӑйне хӑй пулса пымалла пек. Ҫапла, вӑл Хӑйне хӑй пулса пыма пӑрахрӗ-те-ха ӗнтӗ. Калаҫатпӑр ӗнтӗ. Светлана Асаматӑн пӗлмеҫҫӗ ачисем чӑвашла, Сарпин пӗлмеҫҫӗ, калаҫуллӑ, Чементерӗн пӗлмесӗр ӳснӗ чӑвашла. Хисеплӗ, маттур, хастар чӑвашсем халӑхшӑн нумай тунӑ, тӑваҫҫӗ те вӗсем. Анчах та тараймастӑн ҫакӑнта, тараймастӑн. Тӗрӗссипе Атнер Хусанкай та пире вӗрентме килнӗ чухне 78-мӗш ҫулта калаҫаймастчӗ чӑвашла. Кайран вӗренчӗ. Кайран Мухтав, вӗренме пултарнӑ. Вӗренчӗ вӑл енӗпе Атнер Петрович маттур. Ҫине тӑрса вӗренчӗ, вӑл паян, паян вӑл... Сутса ярать. Паллах. Ну, ҫак тарана пурӑнса ҫитрӗ пулсассӑн чӗлхе пӗтмест пуль-ха. Пӗтмест. Чӑваш хушшинче те пурпӗрех маттур ҫынсем тупӑнаҫҫех вӗсем. Ну вот ҫак ҫак пӗтмесех тесе калакан мӗн вӑл тепӗр енчен ун темле ҫав хӑрушлӑхӗ пур. А пӗтмест-ха, пӗтмест тесе лӑплантарса хамӑра хамӑр лӑплантарни мар-и? Вӑл Лӑпланса лармалли япала мар вӑл, мӗншӗн тесессӗн. А тӑрӑшаканнисем ҫуралма пӑрахсан, вӗсем тухма пӑрахсан, Ҫавӑнпа та лӑпланса ларма Эпир пурпӗрех чӑвашсем тӗлӗнмелле халӑх. Таҫтан пурпӗрех вӗсем тупӑнаҫҫӗ вӗсем таҫтан. Пирӗн факультетра та ҫав пурӑнать. Астӑватӑп, пирӗн факультетра калӑпӑр, пӗр тӑватӑ-пилӗк пултаруллӑ ача пырать ӗнтӗ. Хай пӗрремӗш курса килчӗ, ой, килчӗ-ха тесе савӑнатпӑр. Ҫавсем тӑваттӑмӗш курса ҫитнӗ ҫӗре кулянма тытӑнатпӑр. Халь кампа юлатпӑр ӗнтӗ тесе. Ок, пӑхан та пӗрремӗш курса тепӗр ҫавӑн пекки килнӗ, иккӗ килнӗ, виҫҫӗ килнӗ, эпир татах Кам та пулин тӗр пур. Вот пӗрех пӗтмест, вот Хусанкай Вот май пуррипе усӑ курса паян мӗне пӗтӗм чӑваш тӗнчи илтмелле каласшӑн ҫакна. Эп паян тав тӑвасшӑн чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсене. Ялти шкулта вӗрентеҫҫӗ вӗсем, хулари шкулсенче вӗрентеҫҫӗ. Тата аслӑ шкулсенче каллех вот сирӗн пек чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсене тав тӑвасшӑн. Вӗсем паян, эсир паян калама ҫук пысӑк ӗҫ тӑватӑр. Шел пулин те, тав сӑмахӗ яланах илтместӗр. Шел пулин те, ҫукҫи те пысӑк мар. Шел пулин те, ҫав вӑхӑтра... Пӳлсех калап, библиотекӑсенче ӗҫлекенсем. Вӗсене библиотекӑра ӗҫлекенсене Чӑваш уйрӑмӗнче ӗҫлекен библиотека, наци библиотеки сӑмахран, ну, тӗлӗнсе каймалла ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Пурте мухтава наци библиотекине ӑна яланах халӑх центр вӑл халӑх аталанӑвӗн Кун пек пуянлӑх пирӗн паян ҫук. Шел пулин те, Хыпар издательство ҫурчӗпе мухтанаймастпӑр эпир, Хыпар хаҫатпа мухтанаймастпӑр. Уҫса пӑхатӑп та унта вуламалли пӗр-икӗ материал пулсассӑн турра та тенӗ пек тиражсем пӗчӗкленсех пыраҫҫӗ. Тӑван Атӑл журнала пӗтесси патне илсе ҫитерчӗҫ. Паян пӑхса лартӑм та унта хӑрушӑ мӗн пичетлеҫҫӗ, кама пичетлеҫҫӗ унта. Эп каламастӑп пӗтӗмпех начар тесе, анчах та вӑл журналта пичетленмелле мар япаласене юлашки ҫулсенче пичетлерӗҫ. Шайӗ пулмалла-ҫке-ха, пулмалла. Тӗп журнал, литература журналӗ Тӑван Атӑл. Театрӑн хӑйӗн проблемисем паян питӗ нумай пирӗн. Наукӑсене академине эпир ҫамрӑк чухне училище хупрӗҫ леш, он из лешу вышел и обратно зашел тенӗ Ҫынсем тӑрӑшса турӗҫ-турӗҫ те наукӑсен академине, наукӑпа ӳнер академине. Мӗнле савӑннӑччӗ эпир, пирӗн хамӑрӑн академи тесе мӗнле савӑннӑччӗ. Пӗр ӑнман президент пулчӗ академин, унтан тепри ӑнманни. А влаҫсем, чиновниксем нумай шутласа тӑмарӗҫ, тытрӗҫ те хупрӗҫ. Халь ман шутпа вӑл хут ҫинче те ҫуккӑ. Ну, пурнӑҫ пурпӗрех хӑйӗн коррективӗсене ӗнтӗ кӗртсе пырать. Халь, сӑмахран, журналсем, хаҫатсем вӗсем йӑлтах интернет уҫлӑхне тухрӗҫ. Халь эпир, сӑмахран, эп Тӑван Атӑл журнала кашни кунах илсе вулаймастӑп, анчах та Facebook, ВКонтакте уҫса вулайӑп, унта Марина Кая Ҫампа вӑл тираж чакни те ҫампа ҫыхӑннӑ-ха ӗнтӗ. Ҫыхӑннӑ пуль-ха. Ҫырӑнса ларма та кирлӗ мар тенӗ Пурнӑҫ хӑй улшӑнусем кӗртсе пырать те, ӑна хирӗҫ талпӑнса кӗрешни тен усӑсӑр та пулӗ. Тен, пирӗн пурнӑҫ мӗн сӗнет, ҫавӑнпа усӑ курма пӗлмелле пек. Паллах, паллах. Пурнӑҫ ӑнтӑлса пынине эс хирӗҫ тӑраймастӑн юхӑма. Сана пӗрех юхтарса Интернет урлӑ, интернет урлӑ мар, ҫапах та ҫын, ӑслӑ-тӑнлӑ ҫын, ҫапах та чи малтан шырать кӑсӑклӑ хайлав. Вӑл поэма-и вӑл, калав-и вӑл, вӑл юптару-и вӑл, кӑсӑклине шыратпӑр, ҫӗннине шыратпӑр, никам та халиччен каламаннине шыратпӑр. Ҫапла вӗт-ха, ҫавӑн ҫинче тытӑнса тӑрать вӑл литература. Мӗн унта тахҫан пӗрисем пин хут каланине паян тепӗр хут калани никама та кирлӗ мар. Ҫавӑнпа та вот ҫавӑнпа ҫамрӑксене кӗтетпӗр. Вӗсенчен кӗтетпӗр эпир ҫӗнӗ хайлавсем, вӗсенчен кӗтетпӗр ҫӗнӗ сасӑ, ҫӗнӗ сӑнарсем кӗтетпӗр, ҫӗнӗ хавхалану кӗтетпӗр. Ман шутпа, шанчӑка ҫухатма юрамасть. Эпӗ шкулсенче пулатӑп, манӑн тӑван районта икӗ ҫул ирттерчӗҫ литература Туркай вулавӗсем мӗнлерех ачасем. Пӗлтӗр Канаш районӗнче тепӗр хут ирттертӗмӗр, Ҫеҫпӗл кӑвайтне чӗртрӗмӗр, унта пуҫтарӑннӑ ачасем. Пӗринче Айхи вулавӗсенче пулса курнӑ Ҫӗньялта Патӑрьел районӗнче. Чӑваш ачисем маттур. Ун пеккисем эпир хамӑр та пултарулӑх конкурсӗсем, ну ӗнтӗ сӑвӑҫсен конкурсӗсем час-часах ирттеретпӗр университетра та. Унта питӗ пултаруллӑ сӑвӑсем вулаҫҫӗ. Пирӗн олимпиадӑсем те ирттереҫҫӗ. Вот сӑмах май каласса халь пирӗн ҫав пирӗн тӗнче шайӗнче вӗт-ха чӑваш чӗлхипе литературипе олимпиада кӑҫал та пирӗн иртрӗ. Вот ӑна университет пирӗн хамӑр программӑна кӗртсе, хамӑр плана кӗртсе ҫав олимпиадӑра ҫӗнтернисене, пултаруллӑ чӑваш ачисене университет ҫур ҫул хушши вуншар пин уйӑхне стипенди тӳлесе тӑрать. Ну, лайӑх вӗт-ха. Лайӑх, лайӑх. Вот. Кашни курсрах тенӗ пек пур вӗсем. Пӗрремӗш курсра пур, иккӗмӗш курсра пур. Мӗншӗн тесен малтан вӑл мӗт-ха Всероссийский олимпиадӑсенче ҫӗнтереҫ сӑмахран математика, вырӑс чӗлхипе, пирӗн чӑваш чӗлхипе нимле те мӗн ҫукчӗ вӑл. Пирӗн международный туса хунӑ та ӗнтӗ министерство. Сирӗн те статусӗ международный ҫапа та мӗн тӳлемеҫҫӗ анчах та университет ҫине тӑнипе, пирӗн ректор ҫине тӑнипе ҫав ҫӗнтерӳҫӗсене те, пултаруллӑ ачасене те ӗнтӗ ҫав вуншар Ҫулталӑк хушши 10,000 илсе 10,000 илсе тӑмалла турӗҫ. Вот ҫавӑн пек ӗҫлемелле те, ҫавӑн пек кӑна аталантармалла. Ӑнлантарсан Унта маттур учительсем те пур халӗ каларӑр теп. Сирӗн ҫума, сирӗн сӑмахсем ҫумне килӗшетӗп, хутшӑнатӑп. Мӗншӗн тесен питӗ нумай килет шкулта ӗҫлекен учительсенчен. Хӑш-пӗр учительсенчен питӗ маттур ачасем килеҫҫӗ. Вӗсем кашни ҫулах калама та пултаратпӑр вӗт. Ҫӗрпӳри калӑпӑр опытный шкулӗнче. Петрова Татьяна Николаевна. Ага, унӑн Елчӗк районӗнче Аслӑ Аслӑ Елчӗк Вӑрнар районӗнчи Калинин шкулӗ. Вот. Тата? Ун пеккисем нумай. Елчӗк районӗнче унта Курнавӑшсем те питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн кашни ҫулах килекен, кашни ҫулах пирӗн пата килекеннисем те пур. Ну и тата пирӗн пата хулари шкулсем те килсех тӑраҫҫӗ. Пирӗн патра чӑваш уйрӑмӗнче те хула шкулне пӗтернӗ ачасем вӗренеҫҫӗ. Халь та кӑҫал 47-мӗш шкултан килсе панӑ тет ун пеккисем. Ҫӗнтерӳҫӗсем вӗсем. Эпӗ май пуррипе усӑ курса вот паян хама чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентнӗ икӗ ҫынна тав туса хӑварасшӑн. Вӑл Анфиса Ильинична Ласточкина, Комсомольски районӗнчи Хырай вӑтам шкулӗнче ӗмӗрӗпе ӗҫлерӗ. Тӗлӗнмелле ырӑ кӑмӑллӑ, тӗлӗнмелле ҫутӑ ҫын. Тепри Галина Петровна Тяканова. Вот Галина Петровна каярах килчӗ пирӗн шкула вӗрентмешкӗн. Вот шӑпах ҫак икӗ ҫын пулман пулсассӑн, тени урӑх ҫулпа каяттӑмччӗ ман питӗ офицера каяс килетчӗ, офицер пулас килетчӗ мана. Ылтӑн погонсем питӗ килӗшнӗ пулмалла офицерӑн, карттусӗ килӗшнӗ пулмалла. Форма вӑл. Анфиса Ильинична калать, 75-мӗш ҫулта Валерий тет районта конкурс пулать тет, Ленин ҫуралнӑранпа 105 ҫул тултарнӑ ятпа тет. Хутшӑнкать тет ҫавӑнта. Калап, Анфиса Ильинична, эп ҫиччӗмӗш класс кӑна, ун чухне ыттисенчен кӑштах пӗчӗкрехчӗ те тата леш мӗне шыв йӑтнӑ урам урлӑ асфальт пулман ун чухне пылчӑклӑ мӗнччӗ икӗ витрепе йӑтнӑ ҫавӑнпа шӳтлесе калатӑп ыттисенчен кӑштах пулмасть манран тет айта тет айта тет айта-ха суйласа илетпӗр тупрӑ хӑех Петр Хусанкай Ленин сӑвӑ сӑмах май каласассӑн тӗлӗнмелле вӑйлӑ сӑвӑ Ленин ҫинчен ун пек Хусанкай пек хӑватлӑ сӑвӑ ҫырнӑ поэтсем нумай мар ман шутпа Ҫавна тет, ҫӗршер те пиншер ҫул хушши ӗмӗтленнӗ, тӗнче ӗмӗтне хӑвӑртрах ҫитерме хӑватлӑ пӗр парти ӳстертӗн эс, Ленин, ҫӗклерӗн мӗнпур ӗҫлекен этеме тата ытти те. Вӗрентрӗ, кунта хытӑрах кала, кунта ҫемҫерех кала. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. 50-60 ача хушшинче Комсомольскинче РДКра астӑватӑп. Вот. Унтан хама каларӗҫ, ҫырса пӑх-ха, ҫырса пӑх. Эп калап, мӗн эп сӑвӑ ҫырма хӗрача-им, он хӗрачасем ҫырчӗ. Ҫырса пӑхрӑм. Эп кӑна уйрӑмах шкулта вӗренекенсем илччӗр тесе каларӗ. Унтан пӗрремӗш сӑвӑ пичетленчӗ район хаҫачӗнче, Октябрь ялавӗнче. Гонорар ярса пачӗҫ, 92 пус. Эс аха терӗн пуль. Эп шутлап кун пек теп чапа та тухма пулать, пуйма та пулать теп. Ун чухне пӗр кило песок 90 пусси пулмалла-и, астумастӑп аха. Ну вот, ҫан пек, ҫан пек кайран он вӗренме направлени пачӗҫ университета. Эпир ун чухне эксперимент пулчӗ ман телее 160 ачаран эпир улттӑн икӗ экзамен тытнӑ хыҫҫӑнах тӳрех кӗтӗмӗр. Ҫан пек вот тӑхӑр баллран кая мар пухсассӑн икӗ экзаменпе астӑватнӑ вӑл вӑхӑтсене ҫӳлте сире лекмен вӑл ман телее лекрӗ аттестат лайӑх пулсассӑн вот ҫав пек эпир улттӑн икӗ экзамен хыҫҫӑнах кӗтӗмӗр. Оля мӗнле вот ҫитнӗ университета вӑл хӑй калать? Ҫавӑн пекех калав-ҫке-ха ман тӗллев пулнӑ чӑваш чӗлхипе литература учителӗ пуласси мӗншӗн хам та пӗлместӗп. А вӑл питӗ вӑйлӑ педагог. Мана Станьял халь те вӑрҫать. Сана пула, тет, Ольга, тет, мне педагог пулаймарӗ, тет, сана пула, тет, вӑл, тет, литературӑна кӗрсе кайрӗ. Мӗнлерех учительница пулатчӗ, тет, Шуршӑлта практикӑра пулнӑ чухне. Шкулта вӑл пирӗн куратор пулнӑ, Виталий Петрович. Шуршӑлта. Шуршӑлта практикӑра пулнӑ эпир унта икӗ Икӗ ҫул пултӑмӑр практикӑра, иккӗшӗнче те пулчӗ пулмалла, вӑл пирӗн патӗнче куратӑрччӗ вӑл. Ҫампа каланӑ-ха ӗнтӗ вӑл, пирӗн уроксене пырса куратчӗ те-ха ӗнтӗ вӑл, анализсем тӑваттӑмӑрччӗ. Станьял ват кашкӑр, вӑл миллион студент. Вара ӗнтӗ шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн те ҫавӑн пекех килнӗ те Шупашкара университечӗ ӑҫта вырнаҫнине те пӗлместпӗр, хамӑр юлташ хӗрачипе килнӗ вӑл педуниверситета ют чӗлхе факультетне пама килнӗ ӗнтӗ. Малтан унта кӗрсе тухрӑмӑр, унтан мӗн, ну, чуххӑм пӗлетпӗр-ха ӗнтӗ, ларса карӑмӑр. Афанасьев урамне анса юлтӑмӑр. Каланӑ пире ҫанта тесе тӗп корпус университетӑн документсене унта памалла та-ха. Аҫта вӑл, мӗн вӑл? Ҫынсем унта амӑшсемпе, ашшӗ-амӑшсемпе, кам унта машинпа килсе ларать. Эпир хӗрача тӑлӑхсемпе. Эп те ҫав пекех пӗччен килнӗ. Пире никам, вот никам та их пире чӑнах та алӑран ҫавӑтса ҫӳремен. Эпир те пӗччен килнӗ. Аттепе-аннепе ҫӳремен. Килнӗ, ну, панӑ, экзамен тытнӑ, кӗнӗ темелле ӗнтӗ, вот ҫакӑн пек. Вот эпир кунта паян тав сӑмахӗ нумай. Ыйтусем Ҫакна ҫеҫ каласа хӑварасшӑн. Тав сӑмахӗ нумай калатпӑр. Эпир пурсӑмӑр та чӑваш чӗлхипе литература уйрӑмӗнчен тухнӑскерсем, вот пирӗн паян ҫакна каламалла ман шутпа. Эпир питӗ тӗрӗс тунӑ ҫак чӑваш литературипе литературӑн уйрӑмне суйласа илсе. Пире вӑл питӗ нумай пачӗ. Мӗнлерех лайӑх ҫынсем вӗрентнӗ пире. Ҫапла преподавательсем, мӗнле педагогсемччӗ? Мӗнле педагогсем? Ҫапла вӗт-ха Николай Иванович Егоров профессор, Михаил Иванович Скворцов, Иван Андреевич Андреев, Валерий Эзенкин, мӗнле интереслӗ лекцисем вулатчӗ Эзенкин, мӗнле ӑслӑ ҫынччӗ вӑл. Валерий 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 Степанович. Степанович, интеллигент. Мускавран вӗренсе килнӗ. Келюшев та Иван Яковлевича пирӗн Пӗтӗм арҫын преподавательсем Одюков, Ефросинья Сергеевна. Ефросинья Сергеевна, Елизавета Васильевна, кайран вӗсем пире вӗрентрӗҫ. Елизавета Васильевна каланине астӑвап. Эсир нихҫан та вӑтанса ан тӑрӑр, алӑка уҫрӑр-тӑк хӑюллӑн утса кӗрӗр. Ай тесе вӑтанса алӑка ан хупӑр тесе вӗрентетчӗ пире, хӗрсене ӗнтӗ уйрӑмах. Вот вӗсене ан вӑтанӑр тесе ҫав пек вӗрентетчӗ. Ӗмӗр астусулнӑ вӗсене. Вӗсем пире пӗлӳ кӑна паман, вӗсем хӑйсен чун Пурӑнма вӗрентнӗ вӗсем пире, пурӑнма вӗрентнӗ. Ну, уйрӑмах эп тав тӑватӑп Станьяла, Виталий Петрович Станьяла. Вӑл ҫак ҫак сумлӑ йышра ҫапах та ыттисенчен уйрӑлса тӑнӑ. Вӑл, ман шутпа, пуринчен те ытла шутланӑ чӑваш халӑхӗ пирки, унӑн пуласлӑхӗ пирки, чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ пирки, чӑваш литературин пуласлӑхӗ пирки. Вӑл кӗтсе кӑна тӑнӑ. Вӑл е ку ялтан чӑваш Халь эсир савӑнатӑр, пӗришӗн тухӑнчӗ, икшӗн чӑваш тухӑнчӗ, ыррине пултаруллӑ чӑваш чӗлхи килессе кӗтсе кӑна тӑнӑ. Апла пулсассӑн пирӗн те вӑхӑчӗ хӗсӗнсе пыраҫҫӗ пулин те хӑвӑр сӑмахӑрсемпех ҫак пирӗн ҫавра сӗтеле вӗҫлер. Пурӑнатпӑр-ха. Пурӑнатпӑр-ха. Пурӑнатпӑр тӑванӑмсем. Ырлӑх-сывлӑх сире. Савӑнса пурӑнмалла. Савӑнса. Юрату сунатпӑр. Тавтапуҫ вара ҫавра сӗтеле кайран интернетра курӑр. Вара пирӗн ҫакӑнпа ҫавра сӗтеле сӳнтерме юрать, хӗрсем.